Abo ki Motha tei Bharat, Motha tei kun din phaima sinai? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha tei kun phaimaliya, BJP bo phaimaliya. Chini dophano mwthang di hinman bagwi Bamfront sorkar no bahai khlai aswk obostha o tos nos khlai pai rohoka. Tao BJP phaimani, o BJP ni je obostha, chini borok ni mungsa phano unnoti liya, chini sudu chini borok ni liya. Sabka saath sabka bikas hini saman jaga o, oro o wansa rok ni bo unnoti wngliya. Jar phole BJP avoid, BJP no avoid khain tongkha. Hingke CPM bo phaimaliya, Congress bo phaimaliya, BJP phaimaliya, hingke tao Kaitor ni no jora sok bai kha bwlai. Obo ba Rampodo khai ego Goria muphuk. Goria mane to chini muphuk se bwlai. A muphuk no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai. Komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Borok bai tei bwswk bandijak sinai ni, CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijaknani jora tong. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Puila swkang Kaitor, kwplai Kaitor no se hambai mario. Tamni bagwi hinkhai, Kaitor bo mokol nukya bo wngya, khunju khnaya bo wngya. Chini tamo nang nangya bo siya bo wngya. Oro Tripura o amswk Christian wngbaikha, borok chayai nwngyai surilainai bo surilai tonglaio. E Kaitor chini surimano khnaya wng si maya. Hingke obo ba belai Kaitor samung tangmani, bororok saimaya surimani tamo phan. Bororok saimaya surimani tamo phan. Surimani phan Kaitor khnaui paikha. Kaitor sao bini swmai, amswk swmai kotor, swmai kwrak. Abo khai ani khukni kok ongkhormani abo nangya sak, nangya sak ani khugo kiphilwi thangya. Bini kok hingka hingkai hao kwlaiya. Bini kok ha bai nokha kwmai thang phano kwmaiya. Abo ba tongthokmani jora se tabuk. Amswk tongthokni jora o norok sok paimani bagwi norokno hambai ribo ribo kulmaiya. Tam bagwi hingka kai chwng yok kha. Abo pariparsik poristiti no nugwi chini bororok sinani bata. Kaitor wngkha belai risi gwnang Kaitor. Bo bono khulumya lobya suriyano hamari riya. Chini dopha yoknani jora sok paikha. Tam bagwi yoknani jora sok paikha hingkai Kaitorni samani hingkai swraimung chajak rwkhlaijak rokno thumnani thansa khainani bagwi se hamari rinani bagwi se Kaitor phaio hinwi sao. Hingke Kaitor chini bagwi chini hano amswk bosor swkango no riwi tongmani. Phiyaba chini bororok bono khulumliya, lobliya, suriliya ni bagwi swraimung chajak kha. Aboni bagwino chini rajotto kwmai thangmani. Chini raja, paithak raja, Bir Bikram je thwimani, abo tamba bo mwsa chajagwi thwinani a swraimung se bwle. Hingke abo bo a swraimung chajak, abo paikha tabuk. Tabuk ar raja bongso no chini bororok raja bongso hinwi Pradyut no raja, raja hinwi salai tonglaimani. Bo ba Maha Hindu hinwi samani, teibo swraimung sok pai tabuk motha muthu ses. BJP to ses wng sinai nung sinai. BJP to paisuk kano. BJP tei phai manani kun karon kwrwi kha. Abo ba borok sana nangliya bwle. BJP tabuk kun mote da kun karone da BJP no chini borok vote disino. Mothano bo vote diliya tei bororok. Mothano bo vote diliya, BJP no bo vote diliya, hingke bo Kaitor borok chini dophano kuchugo tlang thangma karon kwlai kha bwle. ST certificate diliya, chwng ST, ST ye, chwng ba ruler. Chwng ba ruler se, chwng ba sasok se oroni. Chwng ST hini tongo, boro ST hini tongna chwng sikar khai tongna ba. Abo ba dominate khai tongmani se. ST riliya hini bo ba sai mankha, chwng chen kha. Christian rok bai chwng tei kunu rokom khlai maliya hini a Rampodo ni bodol, a Jonojati Surakha Moncho ni bodol, a Milon, Milon Tino, Milon Jamatia, Milon Jamatia bo ba borok ba swngchar ni mokol, mane bongni phola ni mokol hinman kwswk kwrwi. Kaitor tamni hin borok siya, srishtikorta tamni hin siya. Tabuk duniya o je wngwi tongmani, tabuk je social media o nugwi tonglaimani, norok nugwi tonglai khna bwle, nugwi tonglai khna. Aro jottoni slai tabuk Tripura ni intellectual bororok, chini bororok, sabo ba intellectual bororok. Sabo borok, borok jotono Christian ni ongkhornai rok. Hingke o Christian ni ongkhornai rok, tabuk Christian rok bo tos tongthok sidi. O Christian hinai rok bo baksa baksa tabuk phano mokol paiya kho. Chini Christian hinai rok ni bisingo bono tabuk baksa baksa mokol paiya kho. Tam bagwi hingka khe tabuk amswk borok, borok kwrwng wngwi bachakha, gwnang wngwi bachakha, kwthar wngwi bachakha, mokol nuk baikha. Borok tabuk bwchanani bata, borokni bwsakni pholano bo borok sojanani bata. Ao, chwng ba Kaitorni chongjak borok se. Chwng ba Kaitorni hamari manjak borok se. Chwng tabuk bwskango aogwi thakaino chini dopha ba. O Israel dophano phiyokma hai khe Musin logi tongnai Kaitor chwng bai mamang se tongo hinwi bo swmai ri tongnai Kaitor. Bo ba unchangeable Kaitor bwle. Bo ba swlaijak ya Kaitor. Bo Musini logi tongnai Kaitor chwng bai mamang mol brum brum tongwi tongo. O jagao chwng teibo tongthogwi bathrong barsawi hambai rinani bata. Chwng ba kwplai o ha, chini ha amswk bosor chwng rajotwo khai phaimani, tabuk oro o chini a mohima phunuknani bagwi se. Kaitor chwngno omtwi hai khe rajotwo kwrwi wngwi tongmani, prosason kwrwi wngwi tongmani, aboni karon hwnkha khe Kaitorno siniya wngwi tongmani, Kaitorno sinimani yagulo Kaitor chwngno chini ha kiphil rinai. Chwngno chini rajotwo kiphilwi rinai, chini dophano kuchuk khlainai bini swmai, a swmaino mukthang khainani jora sok paikha. Abo ekmatro sangcharik chinta bai, sangcharik rwngmung bai abono bujiwi manya. Abo jokhon attani pholani mokol pakha, khunju khnakha, Kaitor bai kok sajak phuru o hwnkhe abono sawi mano. Tabuk phano chini bororok o pholani kokno buji maya. Kaitor sawi tongo. Elembakni kok Bible, Bible wngkha prithibini jottoni slai sapokjak boi. Bible wngkha prithibini jottoni slai boi, joto jati gustini joto bhasha bai swnamjak boi. Bible ni kok, Bible amswkno sabo satokjak kha, mane khibi khitarjak kha, sobo sokjak kha, phao phaljago. A Bible no twi se prithibini bororok jottoni slai kwrwng wngbaio, gwnang wngbaio, kwthar wngbaio, kaham wngbaio, kwplai wngbaio. A Bible ni kok chini borokni thani o tabuk lokho lokho borokni thani o thangwi pusokha. Tabuk a Christian wngwi je kwrwng wngwi phainai rok, je school o pori phainai rok, tabuk birodhi dolni neta bo sao, jodi oro Don Bosco kwrwi hinkai, Auxilium kwrwi hinkai, Holy Cross kwrwi hinkai, Montfort kwrwi hinkai, tamo, Saint Paul kwrwi hinkai, amswk borok rok borok wng bai kha mun hinwi. A borokni, abo wansa wngthon, Tiprasa wngthon, o school o poribai to tabukni adunik jogotni adunik sikha bai kuplung wngwi phaibai kha. Tar mane chini thani o tei kunu bedabed kwrwi kha, tabuk chwng kwplaini rup. O kwplaini jora sok paikha. Boni bagwi chwng lukurokni thani o abono appeal, phaidi, kwrwngni kwrwng, gwnangni gwnang, kwplaini kwplai, kwtharni kwthar, a sorupno phunugwi tabuk chwng tongthogwi Kaitorno hohom dodom khlaiwi, teibo lob laiwi, suri laiwi, teibo chini piyok samani, teibo chwngsacha wngthon, teibo pohor, Kaitor wngkha pohor, Kaitor wngkha swngcharni chati, bororokni mwnakno mwnago pohor rinai, mwnak chini dophani mwnak paithaka, obo sai mano borokni phan bai, swngcharni rwngmung bai chini dopha yokya. Dopha yoknai Kaitorni phan bai. Kaitor sao, "O choba ani se choba, ang nwng bai mamung se tongnai," hinwi sao. Tangkhe chwng ba tabuk chini hani Soitanno rwkhlai rohorkha. Jisu Khristoni thani o chwng sankha, Jisu Khristo chini swngcharo phaimani, chini hao phaimani, bo bugrani bugra wngwi tong phaimani, bugrani bukcha achukthaio achuk tongnani bagwi se chwngno chongo. Tamgwi hinkhai chwng khai wngkha Kaitorni nokthar. Phola Kwtharni nokthar, chwng Phola Kwtharni sil bujak. Chwng Phola Kwtharni sil bujak, chwng chukkha, chwng bethakha, chwng hamchajak, chwngno tei kebo kasui narwk maliya. A Kaitor se chwngno choba khaio hwnkhe, Kaitor se chini swkang swkang tongo hwnkhe, bini da seng, bini seng kubuk babai nai nai kubuk, yang ori khe yang bo choling, yang ori khe yang bo choling. Aboni bini bwskango sabo bwchai tongwi mana, kebo bwchai tongwi maya. Borok tamo khlai manai ba? A tongthokni salno norok oro o ano interview hana phaimani bai ang belai tongthogo. Belai tongthokha, tamgwi hinkhe chini bororok o pholani kokno bujiya. Kaitor khnaya wngya, saltam hortam chaya nungya, waisa waini suriya, bororok waire wai surikha, teibo surilaina dorkar, tam bagwi hinkhe Moses jeswk jora yak sursaui tongkha, amswk jora se borok yok, mane kwplai wngo. Jei surimani bondo wngthaka, a somoyo bo Moses bo chenkha. Aboni bagwi Moses no yak sursaui amtwi hai khlai pathor se songchai ri sio, bini borok suri tongnani bagwi. A somoyo borok kwplai wngsukha. Hinkhe a Kaitor Red Sea o, Red Sea o twijlang kwchakno khaknai khlaiwi, ha kwran twi khlaiwi, lari tlang thangnai. Amswk twijlang kwchakno lama swnam mano, amswk twijlang kotor mano, abono lama swnamwi je khaknai swnamwi khlai tlang thangwi ha kwran twi lari tlang thangmani. Sudu abo simi diba? Salo khe bo bahai khe tongkha, chumui hai khe, horo khe hoki botrai hai khlai. Morubhumi, mane haching khungchoro, Red desert o, a jagao chuknohani manna charikha. Holong thaini twi ongkhori o impossible no possible khlai o. Kaitor impossible no possible khlai mano. Tabuk bahai khe yoknai hini hinmani. Abo bororok bujiya, ringya, saimayani bagwi se. Kaitorni a mohimano. Kaitorni, Kaitor wngkha deep, deep. Bo belai kuthuk. Bo bini achuk thai se chuknohao. Yak wngkhai swngcharo. Bini bokhorok boro tong saimaya. Bo se aswk chuknohani chini bagwi thwiwi, kwthwino mecheni kwthwini thangwi bwchaui, bini pholani mohima chwngno rimani, abo ereng ya. Boni bagwi tabuk chwng jora, o jorano buphuru a jora phainai hinmani prithibini itihaso jotto jagao no nugwi tongo. Tabuk swngcharo je wngwi tongmani Israel dopharok, Israel dopharokno je wngwi tongmani, abono saide manba chini dophano tei kebo sokomor mana kwrwi kha. Chini dophano mwthangdi hinmani bagwi Bamfront sorkarno bahai khlai aswk obostao tos nos khlai pairi rohorkha. Tabuk BJP phaimani, o BJP ni je obosta, chini bororokni mungsa phano unnoti wngliya, chini sudu chini borokni liya, sabka sath sabka bikas hini samani jagao oro o wansarokni bo unnoti wngliya. Jar phole BJP avoid, BJP no avoid khlaini tonglikha. Hingke CPM bo phaimaliya, Congress bo phaimaliya, BJP bo phaimaliya, hingke tabuk Kaitorni no jora sokbaikha bwle, sabono bahai khe bumtwi khe slamchino. Abo ba sohoj onuman wng tongkha. Hingke o jagao chwng tei tamni lelaiwi tongnai, tamni bwsagwi tongnai, tamni thagwi tongnai. Chwngbo tabuk bathrang barsana tongsongnani jora bwskangni a chwng je wansugwi huijak wngwi tongmani. Chini bagwi se tongthok huijagwi tongmani. Kaitor ba chwngno swnammani chuknohani se ble. Hingke Kaitor chwngno chuknohao tlang thanani bagwi se. O haono swngcharno chuknohao wngma hai khlainani bagwi se chwng sano. Hingke o jagao belai jora kaham wngwi tongkha. Hingke abono norok obo tabuk, obo bai brush wng thang chiton tabuk. Borok wng thani o je focus wng baikha. Tei chwng ba boro tong tong, a swraimung jaga da tong tong sinani tei. Hingke nukha motha motha hinwi je phailaimani, dophano yoknai hinwi, ADC o naini ka 3 bosor kisu khlai maliya, ha? Rangni wati waon hinwi Animesh, ngo tamsikon, birodhi dol neta, samanle rangni wati rinani bini thani kuno obosta se kwrwi. Raja sajak taisa 3 mas, wngkha 2 mas nasing di, 2 mas nasingwi paikha, tabuk le wngkoni Da Sidam, Da Chondon, Da Dinesh, borok khoroktham, ongkhorwi thang paikha. Hingke abo borokni je kasani, rajani je kasani borok si Congress o tongnai borok si ongkhorwi thangkha, tei INPT ongkhor thangjakha, tamung sakha, tamung nai obosta. Abo ki motha tei Bharat, motha tei kun din phaima sinai? Motha tei kun din phaimaliya, poriskar. Motha tei kun phaimaliya, BJP bo phaimaliya. Hingke tabuk motha bo phaimaliya, BJP phaimaliya. Nwng je sao, koso tongthok di tabuk. Oh. Hingke tabuk borok kok bo sajak tongo. Bwskangni 25 December o 2023, borok a salo Christian rokno ST batil khlaidi hinwi nai kaisa kotor luku kuthum panda khlainai Agartala o rally kotorma khe khlainai. Abo hai khe borok press meet ni bisingtwi bo saklaikha. Tabuk nwng bo bai phirokmung tongnai a salo Christian rok to borodin all world no borodin no jotono kwthar sal, sal kotor hinwi palaimani salo se borok abono protect khainani bagwi amo khe kotor rally songchana nai tongo. Abono nwng bo bai khe uansuk? Abo naidi, 25 December, mane Kaitorni achaimani sal, Jisu Khristoni achaimani sal. A salno se bok protibad khaio, hwnkhe Kaitorni thanio se borok, Kaitorni biruddho bwchao, hwnkhe abo bumtwi wngna obostha. Aro borok bumtwi wngna abo ba flop wngnai poriskar. Abo flop wngnai. Borok 50,000 ni borok ni sao. Aro sabo thanai no. Kebo Kaitorno kiriwi kebo Kaitorno kiriwi kebo phairokno. Kaitor bo khe nukya diba bo samung, bono samung tangnai. Chwng to kunu kisu khai miya, chini phan bai chwng kunu kisu khai miya. Chwng jotono Kaitorno se yapharwi tongo. Kaitor sao, bebagono Kaitorno yapharwi hambai ri tongdi. Hwnkhe o jaga o khe chwng bebak Kaitorno yapharwi hambai ri tongnai. Aro o chwng tongthoknani bata. Chwng ba Jisu Khristo ni tebo se phai siton gana chep chapra siton hinwi se. Chwng bini khuri o ma tongsinai hinwi se tongthoknani. Aro o se tebo tongthoknani bata. Abo se chini Christian ni asol. Chwng borokno khoma sannani, khoma rinani, aboni slai Kaitor borokno mokol phiyogwi rithon, abo se chini kok. Karon kwrwngrokni birudde rwngyarok, kahamrokni birudde hamyarok jokhon khlaio, a somoyo Kaitor, a kwthar Kaitor, a phola nukjakya. Chini je nukjakya, huijagwi tongmani, tam tongmani, abono mannani bagwi se teibo pohor khlai ridi hinwi lukuni thanio abono koboknai, abo tongthok sidi. Amtwi rogo to thanani kun karono tongba? Borok bai tei bwswk bandijak sinani? Borok bai tei bwswk bandijak sinani? CPM jora bandijak kha, Congress ni jora bandijak kha, IPFT ni jora bandijak kha, BJP ni jora bandijak kha, tabuk bo da bandijaknani jora tong? Tabuk bandijaknani kuno obostha kwrwi kha. Hwnkhe a bandijak nani o tamni dorkar tongba? Hwnkhe abo aswk tongthokmani jorao norok oro phaimai samani, abo bara tei tam tongthoknani tok tong hino. Aboni bagwi lukurok thanio norok abo tei kheno pirsidi. Tabuk ao ba kwrwngrok jotono buthup wnglaiwi dodro dodro khai kwtal, chini Tripura kwtal, kwtal Tripura, kwtal Tripura no chwng joy khaikha. Tripura no chwng aji mankha, Jisu Khristo chini bagwi aji kha. Jisu Khristo se chini bagwi aji kha, hwnkhe bini thwi bai se bo paikha hwnkhe, chwngno paikha hwnkhe, Kaitor bo Jisu Khristo ni thwi bai se swmai tango. Aswk kok ya bwle? Chwng bini, chwng chukya. Hai phano Kaitor chwngno amswk morok khlai naharkha, abo rangchakno khait kwrwi hai khlaiwi chwngsacha khlaikha. Hwnkhe aro tei tam kok tongsini bo norok? Ang kha kao norok obo bai aswk borok thani bo pusogwi ridi. Ao, tabuk chwng kubui kubui no thansa. Thansa bolte tamo? Kwrwng bai thansa, a rwngya bai ya, borok bai ya, Kaitor bai se thansa. Kaitor bai jokhon thansa wngnai, thansani ortho abo se Kaitor bai. Kaitor wngkha bo, bono suar, bono elem, bono phan, bono swngcharno swnamnai. Bo chwngno bebagono hamari rinai. Bini swmai se bo mai twi riwi hamari rinai. Bo bini thani o suar sankhe suar elem mannai. Tabuk chini oro sorkar hini tongmani o borok mai twi de, borok rok mai twi de man tongsi. Borok rok wngkha de man tongsi. Hwnkhe a Kaitor ni thani o se chwng bebak yapharwi rio, bini a swmai no chwng mansinai, tongthoknani bata. A hamari, a hamari ni twimuk yorkhlai di rikha chini thani o. Tabuk yang MLA Rampada Jamatia, borok ni bwkha phaising bahaino bo sai tongo, Hindu dhormo no naiyani bagwi Tripura ni Christian kwbang ba Christian no grohon khaimani bagwi Tiprasa rok kwlwk kha, teibo bigra khangra kha kha. Emonki Mizoram no teibo bo sui saka, Mizoram bo borok ni ha o tong phuru wngkha buni yang phai phuru kha kokthai rok maya, Hindi maya, English maya, teibo develop wngya, omai khlai je kok sai tongmani MLA. Nwng boni phirok mungla Christian wngma bagwi da kwlwk kha na Hindu do grohon khaina nangnai tamo? Naidi tabuk Christian, Christian ni je kok, Jisu Khristo achaimani Israel dophao. Israel dophao matro 84 lakh se borok tongo. Hai phano se borok prithibi no amswk rule khlaio. Prithibi no borok ni joto ni thani o se America wngthon, England wngthon, je kunu desh phan se borok ni thani o ma thang ble, tabuk juddo nang tongmani o tin charta dik theke, Hamas, Hizabul, wngoni theke aswk juddo wng tongmani pore phano mungsa kisu wngya bong aro amswk rocket kokmani, missile kokmani mungsa phan se kwlaiya oi. Abo jotono persi, persi maya amswk jat khai tongo. Hingkhe a Israel rok amswk wngwi tongmani, tabuk abo bai bo tabuk omtwi hai khe sai tongmani, Obo ba Rampodo khai ego Goria muphuk. Goria mane to chini muphuk se bwle, a muphuk no khulumnai Rampodo ba komor suk sinai. Komor suk sinai mane bini samung humung jotto kisu no komor suk sinai. Bo amtwi hai no wngwi tongmani, Mizoram no samani, Mizoram amswk haswk aro somotol se kwrwi kisa phano. Chini ha o je somotol tongmani, a somotol kwrwi jaga o a Mizorok, borok chwng jotokhon sobbo phuru o a Mizorok sobbo se yakho. A Mizorok se jodi a haswk o amswk development khaikha, Rampodo lachiya da, oro o Agartala o chini borok rokni nok huk kwrwi kha, chini rajotto, rajbari o chini jaga kwrwi kha, oro o tao bo abo hai khe sujai tongnani, Mizorok le, borok le India ni sikkito rajyo ni bising kaisa wngwi bwchao. Borok da kok khwnai maya, borok ni bwswk bwswk IAS officer wngkha, bwswk IPS officer wngkha. Ha? Abo hai khe se bo amtwi khe bo saida man ba Mizorok ni status tamo? Hingke a kwplai ni kwplai, prithibi no tabuk je rule khlai tongnai borok no se wngwi tongna khe tei samno kok sana ba. Tabuk Tiprasa rokni hukumu mukumu rwkha hwnkhe, mwtaino rwkha hwnkhe, wathok rimani, lampra khulumani, goria khulumani, Tiprasa rok sakni mwtaino khulumya khai out country ba bairani mwtai phaimani tabuk Christian, abono rwkha hwnkhe Tiprasani hukumu mukumu bo haino kwrwi wngwi thangnai, sinimung kwrwi wngwi thangnai, omo hai khe kok surwi tongmani, oro no bahai khe sa. Abo to chini borok itihas ya. Chini borok puila boroni phai. Chwng Israel bosong. Chini raja o Mokka Modina o bwtharjakmani. Ha? O Mokka Modina o bwtharjakmani a jaga chini okra rok tam hini agi chwngno salang. Babu norok jotono sai mano. Chini borok rok naki dang bai boroi aro o twi sarsa kha kai thangnai hini. Hingkai mwtai atai khlai phaiwi, tabuk chini aron theke phaiwi borok wngkha, chini puila je raja Chandra Raja achaimani jaga. A Chandra Raja achaimani jaga o Dokkho Joggo ni molo Shiv bini bihik Parvati ni saklom khiklai raja achaimani, Chandra Raja achaimani jaga no dokhol khlai naharwi chwngno binas khlaikha. Aboni pore sarogwi ma phaikha, borok o phaikha himale Unokoti o, Unokoti o bo kuti pungya holong mwtai khlai soitan phunugwi risapkha hwnkhe, a somoi bo taisa aro tongmaliya biyang thangkha himale Dongor, mane Omorpuro, Omorpuro thangwi aro o kahini, mane tamsikon bono, Dongor ochaini bwsajwk Raima bai Saimani je kahini abo jotono sio. A jaga o thangwi soitan aro chibuk singwi phaikha. A chibuk no to main soitan. A chibuk no to raja ni, abono chibuk se bono Rajkumar khe phunukha hwnkhe ba soitan ya diba bo. Hwnkhe amtwi hai kheno chini dophano sokomorte sokomorte Chakrakma mwtai. Chakrakma mwtai phai, a Chakrakma bo jaga o hwnmane jottoni slai bolong kuthuk. Abo tabuk phano aro borok rok hok kudu tongmaya kho, swraimung chajak. Hingke aroni theke aro tongmaliya khe borok phaijakba Udaipuro. Udaipuro jokhon phaikha, Udaipuro phai manle aro bo tam sakha, aro bini ni sotini no tei yakung kwlaio hinwi aro mondir khaimani pore jokhon wngoni phatarni ochaino paitukha, bamonno paitukha, aboni pore hingke no Govinda Manikya bai Nokhotro Rai ni bisingo pharak wngkha. Soitan amtwi hai kheno chini hano swkmakha, Kolkata theke nini Guwahati theke Dhaka jora bistrito tong tongmani a amswk samrajyo kotor. Abono kochorte kochorte tabuk khai o paisukha. Raja a jaga o se Greater Tipraland hinwi sano. Borong abono ajinani bagwi kok sanani bini thani o phan se kwrwi, suar se kwrwi, bahai khe abono ajinani. Tabuk sai tonglaio, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland mane tamo? Union Territory. A Union Territory se bo Greater Tipraland hinwi tong bwlai. Hingke a Greater, abo bai, abo pore khe nini tamo rajniti paisinai bwlai? Tam khaisinai nwng? Tam khaisinai a somoi rajniti? Uansugwi da naikha? Sannani ringya. Oroni bugra, bugrani moto bugra wngwi tongnani bagwi nini je oro o Kaitor se sao, chini ari kena dera rinairokno khai mokol thapla silnai hinwi. Hingke a agio chwng je mani phaimani a soitan, chwngno je kobol phaimani, a soitanni rwngmung simung man man bagwi se chini thani o suar elem kwrwi wngwi tabuk chwng biyalo, birmano, dukhuo, kosto-o, hamyao, chayao klaijak. A swraimung chajakno sokomornani bagwi se, a rwkhlaijakrokno thumnani bagwi se Kaitorni swmai. Hingke a jagao tei nini o ochai amtwi hai wngwi tongmani, a ochairok tamba chuwak, chuwak se bongni tam se sema karnani. Hingke ba aro kok hamya se sajaknani, a jagao amtwirok da tabukni dino adunik jikka bai sikkito wngma sinai ba. Kaje aborokno, aborok tei chini thaio tongwibo maliya, phaibo maliya, wngna bo kwrwi.